Bismillahirrahmanirrahim. Wa kamalan kaya keterangan kala kang ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, aksiru ngekeh-ngekehno sira kabeh qiraata hadhihi surati ing wacan ikilah surah Yasin. Fa inna fiha mongko sak temene iku ing dalem surah Yasin khoso iso ana pira-pira khasiat kasirotan kang akeh. Jadi kita diperintahkan oleh Rasulullah untuk memperbanyak membaca surah Yasin, karena surah Yasin itu banyak sekali khasiat atau fadilah yang ada di dalam surah Yasin. Hal takila sehingga dingendikaake fi sarhi hadzal hadisi ing dalem sarai ikilah hadis apa sing dijelasake an innal jai'a sak temene wong kang luwe, orang yang lapar iku idza qara'a arikalane maca sapa wong kang lapar ha ing surah Yasin bi huduril qalbi kelawan hadire ati dengan khusyuk ya, asba'a mongko marekake, asal kata warek atau kenyang ya, asba'a mongko mengenyangkan sapa Allahu Gusti Allah min fadlihi saking anugrahe Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah satu khasiatnya yaitu barang siapa yang dalam keadaan lapar, mungkin nong tengah hutan atau mungkin kalau zaman dulu itu pasti tengah pasir ya, di gurun pasir, orang sangune entek, orang enek panganan, akhirnya piye? Kebetulan wong mau apal surah Yasin atau membawa surah Yasin, membaca surah Yasin dengan khusyuk, dengan hadirnya hati, maka Allah akan mengenyangkan orang yang lapar tersebut. Itu Pak, engko enek panganan akeh, enek roti, enek singkong godhog, enek martabak. Wetenge luwe jajal aku tak maca surah Yasin lho. Lha wong panganan akeh dadak. Ini adalah digunakan di saat orang-orang yang sedang darurat ya, kepepet. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau pengen membuktikan ya monggo, walaupun banyak makanan wis aku rarup mangan, aku tak jajal maca Yasin, tapi pengen membuktikan dan dengan keyakinan penuh ya silahkan monggo dibuktikan, kira-kira aku engko wareg tenan ora ya, kenyang tenan ora ya, kan gitu. Lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in qara'alan lamun maca ha ing surah Yasin sapa al khaifu wong kang wedi takut adhaba mongko ngilangake sapa Allahu taala Gusti Allah taala husnahu ing susae wong wa khaufahu lan wedine wong. Jadi orang dalam keadaan takut, dalam keadaan sedih, maka dia ngambil surah Yasin dengan khusyuk, dia memohon kepada Allah supaya dihilangkan rasa ketakutan di dalam hatinya, supaya dihilangkan kesedihannya, maka Allah akan menghilangkan kesedihan dan menghilangkan rasa takut di dalam hatinya atau di dalam dirinya. Yakin mawon Pak, Al-Quran itu la raiba fih, tidak ada keraguan di dalam Al-Quran. Jadi udah disampaikan di dalam Al-Quran kayak gini nih, apa iya ya, apa bener ya, nggak usah Pak, nggak usah diragukan. Yang marahi nggak mandi, yang marahi nggak kabul, nggak manjur, ya kayak itu Pak, ragu-ragu itu loh, bener ora ya. Nah, itu yang Bismillahirrahmanirrahim. Wa in qara'a lan lamun maca ha ing surah Yasin sapa al faqiru wong miskin khalasa mongko nyelametake sapa wong min dainihi saking utange wong.
Jadi wong-wong sing lagi fakir Pak ya. Fakir itu kekurangan kebutuhan sehari-harinya. Kalau kita dengan keyakinan, dengan khusyuk, dengan mau mengamalkan surah Yasin, maka Allah akan mencukupkan kebutuhannya, Allah akan mengkayakan dirinya. Yakin Pak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi enggak usah jajal Pak. Tak jajale lah, tak buktane jangan. Amalkan langsung gitu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qara'alan arikalane maca ha ing surah Yasin sapa dzul hajati wong kang duweni hajat qadha mongko nekani sapa Allahu taala Gusti Allah taala hajatahu ing hajate wong. Jadi setengah saking khasiat atau fadilah lagi, barang siapa yang mempunyai keinginan, barang siapa yang punya cita-cita, barang siapa yang mempunyai hajat, dengan lantaran membaca surah Yasin, maka Allah akan memenuhi apa yang menjadi hajatnya tersebut. Alhamdulillah. Nyapa alhamdulillah dapat ilmu. Sing wis tahu ngerti, yang sudah pernah tahu lupa kelingan. Alhamdulillah. Sing rodok-rodok lali malah kelingan meneh. Alhamdulillah. Selanjutnya, wa manutawi sapane wong iku qira'a lamun maca sapa wong ha ing surah Yasin fi subuhi ing dalam salat subuh utawa ing dalam waktu esuk maca surah Yasin. Fadilahe napa Mbah Umar? Yakunu mongko ana sapa wong ana iku fi amanillahi taala ing dalem perlindungane Gusti Allah ilal masai tumeka maring sore. Sapa wonge isuk baca surah Yasin, maka dia dijaga oleh Allah sampai waktu sore. Wa fi ayyi buldatin lan ing dalem endi-endine negara. Wa fi ayyi buldatin lan ing dalem endi-endine wilayah idza tuliyat arikalane diwaca apa surah Yasin au fussirat utawa ditafsiri apa surah Yasin, termasuk pada malam hari ini Pak kita menafsiri surah Yasin. Nak teng napa surah Yasin niku Pak enten latine itu terjemahnya ya. Terjemah karo tafsir itu beda. Jadi kalau terjemah ya letterlek apa adanya yang secara lughot gitu ya. Tapi kalau tafsir ini menerangkan kandungan-kandungan, menjelaskan asbabun nuzul ketika turunnya surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika suatu kampung, suatu wilayah dibacakan surah Yasin, makanya nyopo Mbah Umar ngejak tiap malam Jumat ngajak ke Yasinan. Salah satunya ya ini dalile Pak. Nak pengen dalil ngoten lho. Au fusirat utawa di tafsiri surah Yasin, dan alhamdulillah mulai Ramadan ini kita mengkaji tafsir Yasin. Fadilain apa Pak kalau suatu kampung dibacakan Yasin atau dibacakan tafsir Yasin, rofa'a mongko ngilangake atau makna asline ngangkat ya. Ngilangake sapa Allahu taala Gusti Allah taala nganhum saking buldah, saking masyarakat al balaa ing coba balak bilahi akan diangkat oleh Allah. Alhamdulillah. Wal qahtalan kepailan wal hulaalan tegese larang pangan. Jadi insyaallah kalau suatu kampung dilanggengkan maca surah Yasin, tidak akan terjadi yang namanya larang paan. Wat tahunalan penyakit tahun, penyakit sing menaun Pak, kados wingi corona ngoten niku. Terus wal wabaalan pagebluk. Napa Mbah pagebluk Mbah? Corona. Banyak penyakit yang menular nggih. Wal maradolan penyakit bihurmatiha kelawan kemuliaane surah
Yasin. Jadi suatu kampung jika dibacakan surah Yasin atau dibacakan tafsir Yasin, maka Allah akan menghilangkan balak bilahi, Allah akan menghilangkan larang pangan, Allah akan menghilangkan penyakit yang menahun, Allah akan menghilangkan penyakit-penyakit yang menular, dan Allah akan menghilangkan penyakit-penyakit yang ada di kampung yang dibacakan surah Yasin sedapat mungkin. Mudah-mudahan di kampung kita juga istiqomah pembacaan surah Yasin dari dusun 1 sampai dusun 8. Amin Allahumma amin. Yang kita harapkan Kampung Rengas ini dari hari ke hari, dari bulan ke bulan, dari tahun ke tahun ada kemajuan yang signifikan. Lah tugas kita Pak, tugas kita yang wingi-wingi kurang khusuk, mulai saat iki ayo maca Yasin kelawan ikhlas, ngaca Yasin kelawan khusuk. Aja sambil ngantuk, aja kepeksa, utawa aja nggur melok-melokan, utawa mergo ora penak. Nah ini mungkin yang jadi penyebabnya. Mengapa kita yasinan dari tahun sekian sampai sekian kok panggah ngene wae? Pertama mungkin aku melok yasinan mergo ora penak karo kanca, ora penak karo mertua. Atau mungkin saya yasinan mergo napa ya? Alah melok-melokan rek. Salam. Dan lain sebagainya. Nah, tugas kita saat ini adalah apa? Meningkatkan kekhusyuan dan keikhlasan dalam membaca surah Yasin agar kita bisa mendapatkan manfaat fadilah dari pelaksanaan pembacaan surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa manutawi sabane wong iku qira'a maca sapa wong ha ing surah Yasin fil laili ing dalem wektu bengi. Malam hari kita baca surah Yasin. Nate Mbah Umar. Tiap malam Jumat mau pendak bengi maca Yasin. Habis subuhan. Habis subuh alhamdulillah. Kalau jenengan baca waktu subuh, maka panjenengan dijaga oleh Allah sampai sore hari. Kalau baca sore hari dijaga sampai pagi hari dan seterusnya. Wa man qara'a fil laili sapa wonge maca surah Yasin ing dalem wektu bengi yakunu mongko ana sapa ahluhu ahline wong, jadi keluargane anak bojone sak putune iku fi amanillahi taala ing dalem perlindungane Gusti Allah ila subahi maring wektu esok. Sapa wange sore bar maghrib maca Yasin, maka keluarganya akan dijaga oleh Allah dari pangreksa, dari pengridu setan, dari hal-hal yang tidak diinginkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza quri'at lan ari kalane diwaca apa surah Yasin ngalal mayiti ing ngatasé mayit. Nah niki. Nyapa sih wong mati kok diwacake surah Yasin. Dan sing sering panggah surah Yasin nggih. Jarang wong macake surah Al-Baqarah, surat An-Nisa atau An-Nahl jarang. Pasti surah Yasin karena manfaatnya nggih teng mriku. Ketika ada mayit diwacake surat Yasin khufifat mongko den entrengake nganhu saking mayit apa sing dientrengke apa ngadzabul kubri siksa kubur ingkana lamun ana sapa mayit ana iku min ahlil ngadzabi saking ahli siksa. Seandainya dia itu memang ahli siksa atau dia itu berhak untuk disiksa, kok dibacakan surah Yasin, maka akan diringankan siksanya oleh Allah. Loh, wa ila, seandainya dia itu orang yang bukan ahli azab, dia itu orang ahli kebagusan, orang yang tidak perlu dapat siksa tapi malah dapat rahmatku kubur. Lah ngoten niku piye? Terus diwacake Yasin. Fatakunu mongko dadi, fatakunu mongko ana apa surah Yasin ana iku firauhihi ing dalem
kepenake mayit warohatihi lan tegese kepenake mayit ziyadatan krana dadi tambahan li anal kubra krana sak temene kuburan iku raudhatan dadi pertamanan min riyadil jinani saking pira-pira pertamanane suwarga. Seandainya dia itu tidak ahli siksa, maka bacaan pahala atau pahala bacaan surah Yasin yang dibacakan tadi akan menjadikan nikmat, akan menjadikan kebahagiaan sebagai tambahan amal di alam kubur, Pak ya. Jadi nak kuburan nggih napa mriko nika nak ahli napa enten alam kubur karo kuburan beda Pak nggih. Kuburan niku nggih ngubur jasad. Kalau alam kubur, alam barzah itu ya panggonane roh, Pak. Tempatnya roh itu. Makanya nak kuburan itu, Pak, kadang makome para wali-wali nika bisa dikatakan sebagai makom, nggih. Makom ada yang dikatakan itu sebagai napa? Sarean. Sarean itu tempat untuk wong Jawa sare ya. Sare jadi tidur. Ada kalanya memang di situ jasadnya dikubur di situ, tapi rohnya nggak di situ gitu, Pak. Ada yang namanya sarean, ya jasadnya di situ, rohnya di situ. Makanya kadang-kadang enten kuburane para wali nika enten sing keramat, enten sing mboten. Nak sing keramat itu berarti memang rohnya juga di situ gitu, Pak. Lanjutkan, bismillahirrahmanirrahim. Karena alam kubur itu adalah sebagai pertamanan dari beberapa taman swarga, tapi juga bisa menjadi au kufrotan utawa luwangan min khufarin niron saking pira-pira luwangane neraka. Jadi napa namine bisa didelok, Pak. Wong niku mengkeh surga penerakane ya teng kuburan kok. Nak kuburane wis oleh nikmat berarti ya alamat masuk surga.